setiap pagi kasih vitamin pada tanaman-tanaman bunga saya yang sederhana, guys. Itu di sana tanaman-tanaman sederhana saya, guys. Tanaman begini tapi bisa untuk olahraga otak saya ya, biar enggak jenuh. Tanaman hias saya di depan rumah, guys. Nah, ini vitamin saya ini dari ini, guys, nih. Pokoknya banyak ini, ada kulit pisang, jeruk, biar harum ya. Sarinya pakai ini. Sedikit ini vitamin alami, guys, dari bekas-bekas sayur ya yang belum dimasak ya, yang masih itu fresh gitu. Kita rendam beberapa ya, setiap hari lah diambil airnya, rendam-rendam gitu. Nah, biar subur, guys, vitamin saya bikin sendiri ini dari inisiatif saya sendiri ya, sebab dulu di kampung kalau saya punya tanaman ya, bekas-bekas sayur juga saya pisahin gitu, ditempatin di tanah. Kalau di kampung kan lahannya banyak ya, saya tampung di dalam tanah, terus nanti kan tanahnya membusuk. Nah, yang tanah membusuk itu saya bikin, dimasukin ke pot-pot gitu, jadi tanamannya itu hijau-hijau. Ini namanya tanaman organik, guys. Vitaminnya itu dari tumbuhan juga gitu. Di sini saya cobain dengan direndam air. Nah, tumbuh subur, guys. Nah, setiap hari saya pasti kasih vitamin sedikit-dikit-dikit-dikit biar subur. Nah, terus masih terus ulang-ulang ya. Oh, susah juga. Jadi dua tong ya. Jadi dua tong. Ini pandan kemarin. Pandan. Ini bougainville. Duh, mawarnya mau kekeringan. Tanaman saya tanaman biasa aja. Yang penting itu rumah kelihatan hidup gitu. Ada hijau-hijaunya itu hidup. Ah, ini bekas daun berawang ya. Daripada itu saya masukin ke sini, ternyata tumbuh subur juga. Semua saya kasih vitamin rata ya, yang adil gitu. Karena saya bisa menampung cuman dua kaleng, belum ada bekas susu saya kumpulin gitu. Sayuran itu bisa semua hilang jadi air gitu, nggak kebuang ke sampah gitu, semua itu jadi air, sedikit-sedikit semua jadi air gitu. Nah, ini vitamin alami saya, guys, sama saja dengan tanaman organik gitu. Ini lebih, ini serai ya, serainya juga subur. Karena ini lebih, jadi saya kasih banyak biar tambah subur. Ini ya, udah selesai, guys. Nah, itulah vitamin saya alami.